มีอยู่แค่3จังหวะเท่านั้นเอง3ขั้นตอน So I see that there are just three steps. 1ทำสมถะ One is practice samatha. 2คือไม่ทำสมถะ Two is not practicing samatha. 3คือรู้ไอ้ที่ไม่ทำสมถะเมื่อกี้เนี่ย And number 3 is knowing that a moment ago there was not practicing samatha. ตรงนี้เขาเรียกว่าทำวิปัสสนา That's called practicing vipassana. แล้วก็ทำสมถะต่อ And then practice samatha again. แล้วก็ไปเป็น2แล้วนะ And ขั้น then ที่ then the mind goes in step 2. แล้วก็ทำขั้นที่3คือรู้มัน And then step 3, know it. แล้วก็ทำ1ใหม่ And then do number 1 again. ง่ายไหม Is that easy? Easy enough? รู้สึก 1ทำสมถะ 1, practice your samatha. ช่วงนี้นะจะนานหรือไม่นานช่างมัน Now that period, if it's a long period or a very short period, doesn't matter at all. แล้วมันก็ไม่ทำไอ้ช่วงที่ไม่ทำเนี่ยนะช่วงที่2เนี่ยนะที่ไม่ทำสมถะเนี่ยนะมันก็ไม่ทำของมันเองนะเราไม่ได้อยากที่จะไม่ทำนะมันไม่ทำของมันเอง And that step 2, where the mind no longer is practicing samatha and has wandered off, that mind that has done so does it all by itself. ตรงนี้ก็เรียกว่าฟุ้งซ่าน That's called restless. แล้วก็รู้มัน And then we know that. นึกว่าจะแปลยาว Know that. รู้มันไอ้ตอนรู้มันเนี่ยนะนิดเดียวสั้นนิดเดียวนะ When we're knowing, it's actually a very, very short moment. 1ขณะจิตเท่านั้นเอง One mental moment. That's all. งั้นเวลาที่ทำเนี่ยนะถ้าทำเวลานะทำสมถะอยู่เนี่ยนะอาจจะไม่นานอยู่ได้ไม่นาน So when we are doing step 1 and observing, doing the samatha, observing the body, breathing, it might be very short. แต่ตอนขั้นที่2เนี่ยที่เผลอไปเนี่ยอาจจะนานไม่เป็นไร But that step 2, where the mind has wandered off, that could be much longer. That's okay. แต่ขั้นที่3เนี่ยนะจะต้องสั้นๆเท่านั้นห้ามยาวไอ้ตรงเนี้ยตอนรู้เนี่ยต้องสั้นๆเท่านั้น But step 3, that knowing step, has to be extremely short. ถ้ารู้แล้วรู้สึกว่ารู้นานนะต้องรู้สึกว่าน่าจะผิด If the knowing becomes extended and we're knowing for a long time, it's probably incorrect. ก็คือรู้แล้วนะรู้นี้จะต้องดับด้วยแล้วก็ต้องมาทำสมถะใหม่ Because the knowing has to disappear as well, and then you have to return to the samatha step. รู้เนี่ยเกิดขึ้นมาแวบเดียวแต่มีประโยชน์มากแต่อย่ารักษามัน The knowing is correct and very, very important, but we can't and should not try to sustain it. บางคนเห็นว่าเฮ้ยไอ้รู้นี่ดีจังเพราะนั้นให้รู้นานๆไอ้รู้นานๆเนี่ยผิดเลย Many people see, ooh, that knowing is good, so I'm going to know for a long time, and that is wrong. เพราะจิตเนี่ยนะมันลักษณะมันคือเกิดดับเกิดดับ Because the true characteristic of the mind is that it is something that is arising and falling away, arising and falling away. ตอนที่ทำสมถะนี่คือเกิดดับอยู่กับอารมณ์เดียวคือสิ่งเดียวเห็นกายหายใจเกิดดับซ้ำๆอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง When we are practicing samatha meditation, we're just staying with one thing and noticing the arising and falling of the breath. พอมันเบื่อที่จะอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะมันก็ไปหาเรื่องคิดที่มันหลากหลาย When the mind gets bored of being with that one object, it goes off to find all kinds of other objects. ไอ้ตอนคิดเรื่องราวหลากหลายก็เรียกว่าฟุ้งซ่าน And when the mind is thinking about all kinds of other objects, different content, that's called
a mind that is busy or restless. ถ้าจะเทียบกับตอนทำสมถะคือมันไม่ทำสมถะ If we're going to use a comparison, then there is the mind that is practicing samatha, and that busy mind is the mind that is not practicing samatha. ไอ้ตอนที่คิดเนี่ยนะที่มันทำการฟุ้งซ่านเนี่ยจิตก็รู้อารมณ์หลากหลายมากมายไม่ได้ซ้ำอยู่อารมณ์เดียวเหมือนทำสมถะ That mind that is not practicing samatha, it knows and is involved in many different objects. It's not just with one object like samatha is. ตอนรู้มันจะรู้ลักษณะของจิตที่ฟุ้งซ่านว่ามันเป็นแบบนี้มันไม่ได้รู้ว่าคิดเรื่องอะไรนะมันรู้ว่าจิตมันฟุ้งซ่าน When the knowing happens, it will know that the mind is busy. It doesn't know all the different stories that are going on. แต่ถ้าตอนรู้มันรู้ว่าโอ้เมื่อกี้นี้คิดถึงเรื่องราวนู้นมันจะกลายเป็นฟุ้งซ่านใหม่ But if after knowing the mind then says, oh, a moment ago I was thinking about this and thinking about that, well, that is the busy mind arising again. เช่นสมมติว่าเห็นกายหายใจนะอันนี้ทำสมถะ For example, noticing the body sitting and breathing, that's samatha. แล้วก็ไปคิดถึงเรื่องไฟป่าของแคนาดา And then we start thinking about the forest fires that are going on in Canada. อันนี้คือฟุ้งซ่าน That's the mind being busy. แล้วพอรู้ว่าเมื่อกี้ฟุ้งซ่านแค่นี้พอใช้ได้ And then knowing, oh, a moment ago the mind was busy. That is sufficient. That's how to practice. จริงๆตอนรู้เนี่ยนะจะไม่พูดนะแต่ถ้าจะพูดให้พูดคำเดียวฟุ้งซ่าน When the knowing happens, there isn't any speaking. But if we do speak, just one word is enough. Busy. และให้รู้ด้วยว่าไอ้คำว่าไอ้ขณะที่พูดว่าฟุ้งซ่านเนี่ยนะไม่ใช่ขณะรู้ And then know that that mind that was busy was not the same moment as the knowing. They're not ไม่ใช่ขณะเดียวกัน ไม่ใช่ขณะเดียวกัน Okay, they're not the busy and the knowing are not in the same moment. จิตขณะรู้ก็รู้นะแล้วก็ดับแล้วก็จะบรรยายว่าเมื่อกี้รู้อะไรมันก็ให้บรรยายเล็กๆสั้นๆพอ The knowing mind just knows for a split second, it arises and it falls away, and then let that talking about it or saying what just happened, let that be as short as possible. ถ้าบรรยายยาวนะโอ้เมื่อกี้ฟุ้งซ่านถึงเรื่องไฟไหม้ที่แคนาดาอันนี้คือฟุ้งซ่านใหม่ If that commentary after the silent moment of knowing starts going too long, like, oh, okay, I was thinking about the forest fires going on in Canada, that's the busy, restless mind again. พอเข้าใจไหม Do you understand what I mean or what he means? ไม่ค่อยเห็นไม่กี่คน ไม่เป็นไร ทำอย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าใจไอ้ตัวรู้เนี่ยมันจะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆไอ้ตัวที่รู้แค่แวบเดียวเนี่ยจะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ That knower mind or that knowing mind is going to keep collecting data. It's going to keep getting information. ข้อมูลที่มันจะเก็บอยู่เนี่ยก็คือเก็บไปในแง่ที่ว่ามีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป The information that it is gaining is that something arises and then it falls away, and something arises and then it falls away. แล้วถ้าเป็นคนฟุ้งซ่านมันก็จะมีฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป If we're a busy-minded person, then the knowing mind will see that busy mind arises and then ceases. Busy mind arises and then ceases. ดังนั้นจะให้เกิดจิตที่รู้อย่างนี้ขึ้นใหม่ก็ต้องทำสมถะใหม่ But in order to have that knowing or knower mind arise again, we have to go back and practice samatha again. เพื่อที่จะเผลออีกแล้วก็รู้อีก So that the mind can get lost in thought again, so that we can know again. ทีนี้พอทำไปเลยนะบางคนเข้าใจว่า
โอ้เรานี่แย่จังเลยฟุ้งซ่านบ่อย So some people come to the conclusion that, oh, my mind is terrible. It's busy all the time, busy so often. ถ้ามีคนมาปรึกษากับอาตมานะอาตมาจะบอกว่าให้ดีใจ If you speak to Ajahn Krit about that and have that type of attitude, he'll say, you should be happy about that. เขาก็จะทำหน้างงดีใจเรื่องอะไร And then people get confused. Why should I be happy about this busy mind? ให้ดีใจว่าเห็นความจริงแล้ว You should be happy that you've finally seen the truth of your mind. เราต้องการภาวนาเพื่อให้เห็นความจริงไม่ใช่ภาวนาเพื่อบังคับจิตให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ We need practice Dhamma in order to see the truth of things, not to control and make the mind in some other way than it is. ทีนี้ความจริงคือฟุ้งซ่านเนี่ยนะจะเห็นชัดต่อเมื่อเราทำสมถะ Seeing that the fact that the mind is a busy thing, we'll see clearly when we're doing our samatha meditation. แล้วเดี๋ยวมันก็มีฟุ้งซ่านให้ดู Because there will be that busy and restless mind there for us to see. ตอนเห็นเนี่ยนะคือคนที่คิดว่าตัวเองฟุ้งซ่านแล้วไม่ดีเนี่ยมันมักมาจากว่าอยากจะสงบ That idea that the mind being busy is a bad thing, that comes from believing or thinking the mind should be something peaceful. ทั้งที่ตัวเองเป็นคนฟุ้งซ่านแต่อยากสงบพอคิดอยากเท่านั้นเองก็ทุกข์แล้ว If you're somebody that has a busy mind and you want the mind to be calmer or quieter, just that wanting that arises, you're already suffering. แล้วก็ตั้งใจว่าจะต้องทำความสงบและกระบวนการฝึกก็เป็นการฝึกที่สร้างทุกข์ให้กับตัวเอง And in that cycle of having a busy mind and wanting it to be better, you're just creating a bigger and bigger cycle of suffering for yourself. เพราะว่าอยากสงบใช่ไหมมันก็เลยพยายามบังคับจิตให้สงบ Because you want to be calm and then you start forcing the mind to try to be so. แค่บังคับก็ทุกข์แล้ว And just forcing is already suffering. แล้วพอมันเผลอไปนะตอนเนี้ยรู้สึกว่าถ้าได้คิดซะบ้างเริ่มมีความสุขหน่อยนึง And then there'll be a feeling like, oh, just being in the thought is you get a little bit of happiness out of that. แต่พอรู้ทีไรนะจะทุกข์ทุกที But each time that you know that you're busy, you're going to suffer. The mind is busy, you're going to be suffering again. เพราะหวังว่าจะสงบ Because there is hope that the mind will be แต่มัน a ไม่ส calm งบ thing. แต่มันไม่สงบพอรู้แล้วเลยผิดหวัง And but it isn't a calm thing. And so then each time you see that, you get disappointed. ฉะนั้นทุกครั้งที่รู้จะเป็นทุกข์ So each time that there is knowing, in that case, there'll be suffering. แล้วก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปแก้ไขแทรกแซง And then we won't be able to resist to interfere and try and fix the mind โดยการดึงกลับมาให้อยู่ในอารมณ์สมถะนี้ by pulling the mind back to be with its samatha object. และเนื่องจากว่าเป็นการแก้ไขแล้วก็บังคับก็ยิ่งบังคับมากขึ้นอีกก็ยิ่งทุกข์มากขึ้น And in that state of trying to fix things and control them, and when in that state of control and forcing, the mind is suffering even further. นั้นเวลามีคนมาปรึกษาอาตมาในแง่นี้นะต้องบอกจะมาอาตมาจะให้แนะนำว่าให้คำแนะนำว่าให้ถอยมาตั้งแต่ตอนก่อนจะภาวนาเลยให้บอกกับตัวเองว่าเราจะภาวนาเพื่อให้เห็นความจริงไม่ใช่ภาวนาเพื่อบังคับให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ I see these types of people come to me, and I will have them to change their attitude right from before starting the practice, just to become ให้เข้าใจหลัก ให้เห็นความจริง ให้ความจริง to before they even start, that you have to practice in order to see the truth. ถ้ามันทำสมถะอยู่ก็ให้รู้ว่าเนี่ยขณะนี้กำลังเป็นสมถะ When you're practicing samatha or concentration calmness meditation, เรียกว่าสงบก็รู้ just know that you're practicing samatha. So
if the mind gets calm, know that it is calm. แต่ตอนฟุ้งซ่านเนี่ยไม่ต้องรู้มันเพราะว่าไอ้ตอนฟุ้งซ่านมันไปรู้อย่างอื่นอยู่แล้ว But when the mind is busy, you don't have to know that because the mind is already knowing all kinds of stories at that time. แต่ตอนรู้เนี่ยตอนรู้ทันเนี่ยนะมันให้ทำให้ในใจตั้งแต่ก่อนภาวนาว่าเราจะทำความสงบเพื่อให้เรียนรู้ทั้งสงบและไม่สงบ But when knowing, we have to practice with the attitude that I'm going to know when the mind is peaceful and I'm going to know the mind when it isn't peaceful. เพราะนั้นพอไม่สงบแล้วรู้ทันเนี่ยนะมันก็ได้สมหวังก็คือว่าเราจะรู้ไอ้เรื่องนี้แหละ So then when the mind isn't peaceful and then we come to know that that's so, then we'll be content with that because that was part of the objective, to see the mind that is peaceful and not peaceful. We get to see, the mind is not peaceful. บางทีก็จะแนะนำว่าให้ทำเหมือนนักวิจัย So sometimes we will recommend being the approach being like you're a researcher. จิตดีก็รู้จิตไม่ดีก็รู้ When the mind is good, know so. When the mind is being not good, know that too. เหมือนนักวิจัยบันทึกเรื่องราวตามที่มันเป็นที่ปรากฏอยู่ Like a researcher writing down exactly what is happening in the experiment, just observing what is going on and documenting it. จิตสงบก็บันทึกว่านี่สงบ So the mind is, when the mind calms down or when the mind is peaceful, just, okay, the mind is peaceful. พอจิตไม่สงบนี่ไม่สงบ Oh, the mind isn't peaceful. Okay, the mind isn't peaceful. มันจะกลายเป็นว่ารู้สิ่งต่างๆนะด้วยใจเป็นกลาง In that way, we will know all the things that occur regarding the mind with a mind that is the middle mind or a mind that is impartial to what's going on. พอรู้ด้วยใจเป็นกลางนะสิ่งที่ถูกรู้นั้นจะแสดงความจริงอยู่เสมอเลย When the mind is impartial, then the mind will demonstrate its truth. The truth will be revealed. โดยเฉพาะถ้าสิ่งนั้นไม่ดีนะเช่นเป็นความฟุ้งซ่านเนี่ยจะชัดมาก Well, for example, the mind, something that isn't good, like the busy mind, it'll be very, very clear and obvious that that phenomenon has occurred. เพราะทุกครั้งที่รู้นะสิ่งนั้นจะหยุดลงทันที Because when the mind is impartial and it sees that phenomenon, like the busy mind, then the busy mind will cease immediately. เช่นว่าฟุ้งซ่านถึงเรื่องไฟป่าพอรู้ปุ๊บนะจิตที่รู้กับจิตที่คิดมันจะเห็นชัดเลยว่ามันคนละขณะกัน What will be seen very clearly, for example, if the mind is thinking about forest fires, and then the knowing mind arises, then it'll be quite clear that the busy mind and the knowing mind are two completely different things. เกิดความเข้าใจใหม่อีกว่าจิตจริงๆแล้วไม่ได้มีดวงเดียว There'll be a new understanding that there isn't just one mind. มันมีจิตที่ทำสมถะเกิดดับจิตที่คิดฟุ้งซ่านก็เกิดดับจิตที่รู้ก็เกิดมาเพื่อบันทึกความจริงแล้วก็ดับ We'll see that the mind that is in Samatha arises and ceases, and then the mind that is busy thinking, that arises and ceases, and the mind that knows and sees that the mind was just busy, that mind also arises and ceases. เพราะฉะนั้นคนที่ฟุ้งซ่านนะไม่ต้องเสียใจ So those of you with busy minds, you don't have to be worried about that. ขอให้เพียงรู้วิธีภาวนาที่เหมาะกับคนฟุ้งซ่านเท่านั้นเอง All you have to do is learn the type of practice that is appropriate for those with busy minds. แล้วจะประสบความสำเร็จในการพัฒนาตนเองได้อย่างคาดไม่ถึง And you will experience benefits and successes in your practice, things that you never even dreamed were possible. แล้วจะทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น And there'll be so much less
suffering happening internally and so much more happiness.